L'insuffisance cardiaque, c'est un sujet important. Alors décryptons les signes ensemble. Le cœur, c'est notre moteur. S'il s'affaiblit, forcément, tout le système en pâtit. Pour faire simple, le cœur n'a plus assez de force pour bien faire circuler le sang. Quand un des côtés lâche, ça crée un embouteillage. Et c'est ça qui cause les symptômes. D'abord, le côté gauche. S'il flanche, le liquide refoule et va directement dans les poumons. Et voilà pourquoi les premiers signes sont souvent respiratoires. Logique, vu l'accumulation dans les poumons. Cette classification montre bien l'évolution d'une gêne à l'effort à un essoufflement constant. Ok, on a vu le côté gauche. Maintenant, passons au côté droit du cœur. Là, le refoulement se passe dans le reste du corps. D'où les gonflements visibles. Tous ces signes physiques sont donc le résultat d'un excès de liquide dans les tissus. Donc pour résumer, côté gauche, ça touche les poumons, côté droit, c'est le corps. Attention, car parfois ça peut devenir une vraie urgence, l'insuffisance cardiaque aiguë. Ces symptômes, c'est le signal d'alarme. Le liquide envahit les poumons très, très vite. Et là, la pression artérielle peut chuter. C'est ce qu'on appelle le choc cardiogénique. En dessous de 90, les organes sont en souffrance. C'est une urgence absolue. Et oui, parfois, les deux côtés lâchent en même temps. C'est l'insuffisance cardiaque globale. On a alors un mélange de tous les symptômes des deux côtés. L'impact est global. En clair, l'évolution des symptômes du patient est absolument cruciale pour le bon diagnostic. Reconnaître ces signes, c'est la première étape. Ils racontent vraiment la santé du cœur. Bref, ces signes sont des alertes. Tout l'enjeu, c'est de savoir les écouter à temps.